Alhamdulillah, Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa syarrif ta'zim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi man ihtada ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Al-ayah ila al-akhir. Sadaqallahul azim. Hadirin yang mulia, mari kita syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita berkumpul, bersimpuh, bermuwajahah di tempat yang mulia ini untuk sama-sama kita melaksanakan dan mengikuti khutbah serta salat Jumat pada siang hari ini. Kita berharap semoga rangkaian ibadah yang kita lakukan senantiasa dapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Selepas Jumatan ini keluar dari masjid ini, mudah-mudahan seluruh dosa kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri, mengajak seluruh jamaah sekalian, mari sama-sama kita tingkatkan takwa pada Allah Subhanahu wa taala. Nilai ibadah yang Rasul laksanakan tidak pernah beliau tinggalkan. Kalau bahasa saya, Rasul salat berjamaah seumur hidup. Seumur hidup beliau melaksanakan salat berjamaah sampai terakhir beliau dipapah untuk salat berjamaah dan tidak sanggup lagi menjadi imam. Abu Bakar As-Siddiq ditunjuk menjadi imam. Apa maknanya? Beliau yang mulia, maksum, terhindar dari dosa, salat berjamaahnya dijaga oleh beliau sampai hayat beliau terakhir pada salat Isya. Hadirin jamaah sekalian, para sahabat mengikuti jejak-jejak beliau. Salah satunya sahabat beliau Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum.
5 waktu beliau berjamaah di Masjid Rasul. Beliau matanya buta. Abdullah bin Ummi Maktum matanya buta. Rumahnya jauh dari masjid. Terkadang perjalanan dari rumah beliau ke masjid terhindar dengan binatang buas, hujan, gerimis dan sebagainya. Beliau laksanakan dari itu. Tetap beliau laksanakan. Suatu ketika beliau datangi Rasulullah. Apa tujuannya? Beliau minta rukhsah. Rukhsah kalau bahasa kita minta keringanan. Kata beliau, ya Rasulullah, innahu laisa li qaidun yaquduni ilal masjid. Ya Rasul, tidak ada yang nuntun saya untuk pergi ke masjid. Mata saya buta, rumah saya jauh, terkadang ada binatang buas, terkadang hujan. Ini pantas kalau beliau minta rukhsah, minta keringanan. Kata beliau, adakah rukhsah bagi saya agar saya sholat di rumah saja? Saya sholat di rumah saja. Kata Rasul begini, hal tasma'un nida bis sholah, hal tasma'un nida bis sholah. Apakah kau dengar? An-nida itu maknanya azan. Azan dikumandangkan untuk sholat, kamu dengar? Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Kata beliau, qala na'am ya Rasulullah. Didengar, wajib laksanakan sholat berjamaah. Maknanya tidak ada rukhsah, tidak ada keringanan. Matanya buta, rumahnya jauh dari masjid, ada binatang buas, terkadang gerimis, hujan. Kata Rasul, nggak ada rukhsah, tetap berjamaah. Allah karim. Sami'na wa ata'na. Itu sikap sahabat. Sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami laksanakan ya Rasulullah. Laksanakan. Suatu ketika beliau laksanakan sholat subuh. Sholat subuh. Ketika itu pula hujan, rintik-rintik, gerimis. Tetap dia keluar. Tidak berapa jauh perjalanan beliau jatuh. Jatuh. Pelipis beliau berdarah. Siapa yang sibuk? Syaitan laknatullah, iblis laknatullah, sibuk. Jatuh beliau. Iblis menyerupai manusia. Setan menyerupai manusia. Untuk apa? Dituntunnya. Dikasih tongkat. Kemana? Ilal masjid, ke masjid. Terus pulang balik. Pada hari ke-7
Kedelapannya, beliau tanya, man anta, siapa engkau? Kata iblis, la'natullah, jangan kau tanya siapa aku. Jangan kau tanya siapa aku. Kata Abdullah bin Maktum, saya nggak bisa diantar oleh orang yang saya tidak tahu siapa. Demi Allah, kalau kau tidak mau menyebutkan, siapa engkau, demi Allah, jangan kau antar aku lagi. Iblis mendengar demi Allah takut, hadirin. Iblis mendengar demi Allah takut. Dia ngaku siapa dirinya. Apa katanya? Wahai Abdullah bin Maktum, saya iblis yang dilaknat oleh Allah. Terkaget luar biasa. Kenapa kau baik hati dengan aku? Kenapa kau antarkan aku ke masjid pulang ke rumah? Ke masjid pulang ke rumah setiap hari. Bukankah kau musuhku? Setelah kau diusir dari surga, musuhku. Kenapa kau menemaniku untuk beribadah kepada Allah? Kata iblis, ingatkah engkau dahulu kau pernah jatuh? Kata Abdullah ibnu Maktum, saya ingat. Iya, saya ingat. Kata iblis, ghafarallahu laka nisfun zunubika. Nisfun zunubika. Ketika kau jatuh, separuh hidupmu diampunkan oleh Allah. Separuh hidupmu diampunkan oleh Allah. Aku tidak mau kau jatuh lagi. Aku tidak mau kau jatuh lagi. Maka aku antarkan, aku pulangkan engkau setiap hari agar engkau tidak jatuh lagi. Kalau kau jatuh untuk kedua kalinya, kau tidak punya dosa. Begitulah iblis, laknatullah. Hadirin, iblis yang sekarang tidak berupa. Iblis yang berupa, bentuknya berupa manusia dan sebagainya, itu pada zaman Nabi. Kalau Umar bin Khattab itu nyata benar lihat iblis. Bahkan iblis takut dengan Umar bin Khattab. Sekarang hadirin, iblis nggak nampak, nggak kelihatan. Di mana ada iblis? Di dada kita, menggoda kita. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Yang menggoda kita agar kita nggak ibadah kepada Allah. Di mana? Di dalam hati kita, di dada kita. Ketika azan, mendengar azan, yang ada di hati kita, nanti dulu baru azan. Dengar qomat, baru qomat. Seterusnya demikian. Apalagi subuh, hadirin. Subuh itu dua tugasnya setan. Setan satu namanya Dasim. Satu setan namanya Dasim. Dasim godanya di mana? Di kasur, di bantal. Apa tujuannya? Itu pas subuh terasa enak benar. Nikmat rasanya.
tidur. Itu dasim menggoda kita. Kata Umar Khattab, ketika kita mau bangun dari tempat tidur, entah qiyamul lail, entah subuh, kita diikat 12 tali oleh setan. 12 tali oleh setan. Diikat satu tali aja kita nggak mampu. 12 tali setan. Agar kita nggak bangun waktu subuh. Mata kita nggak mau melek. Mata kita tidak mau melek. Itu tugasnya walhan. Ada iblis namanya walhan. Goda di mana? Di mata kita. Agar kita nggak bangun. Kapan? Waktu subuh. Apalagi untuk berjamaah, sangat khawatir iblis. Hadirin, kalau kita lawan itu iblis tetap berjamaah, kata Nabi, kita dapat pahalanya itu bagaikan kita sholat sunnah sepanjang malam. Sepanjang malam. Kalau isya finis bilail, separuh malam berjamaah. Kalau subuh kita berjamaah, sepanjang malam pahalanya. Seakan-akan kita sholat sunnah sepanjang malam. Siapa yang bisa subuh berjamaah? Bukan zuhur, bukan asar. Kenapa demikian? Karena perjuangan subuh luar biasa. Hadis ini sering saya sampaikan. Ketika kita berangkat dari rumah, malaikat tadahkan tangannya, menadahkan tangannya. Kata malaikat, Allahumma ghafir lahu. Ya Allah, ampunkanlah dia. Siapa dia? Orang yang akan memakmurkan masjid untuk berjamaah. Berangkat kaki lagi, melangkah lagi yang kiri. Allahumma ghafir lahu. Ya Allah, ampunkanlah dia. Allahumma arhamhu. Ya Allah, rahmatilah dia. Allahumma tub alaih. Terima taubatnya ya Allah. Terus malaikat mendoa-doa. Sampai kapan? Sampai kita masuk ke masjid, masuk ke musola. Sebelum kita keluar dari masjid, sebelum kita keluar dari musola, terus malaikat nadahkan tangan untuk kita. Kita baca Quran, malaikat mendengarkan. Kita berzikir, malaikat ikut berzikir. Kita bertasbih, malaikat ikut bertasbih. Hatta yarji'a. Sampai kita selesai, kita pulang, dibawalah amal ibadah kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beruntunglah hadirin orang-orang yang berjamaah. Kita dilatih kemarin sebulan penuh bulan suci Ramadan. Kita rasa aja sayang ninggalkan berjamaah. Belum isya kita udah hadir. Udah hadir di masjid, udah hadir di musola. Belum zuhur kita udah hadir. Apa maknanya hadirin? 11 bulan dari Ramadan diharapkan kita bisa continue, terus tingkatkan ibadah kita, utamanya sholat berjamaah. Karena Syawal maknanya apa? Murtafi'un min a'mali sholihat. Meningkat amal ibadah kita. Murtafi'un min a'mali sholihat. Meningkat agama kita, meningkat amal kita. Tapi yang realnya hadirin, setan berhasil, iblis berhasil. Sekarang masjid, musola bukan bertambah syiar. Nggak sama dengan Ramadan. Nggak sama, harusnya meningkat. Kalau Ramadan 3 sop, 4 sop,
Setelah Ramadan, Syawal, seterusnya meningkat. Itu maknanya berhasil didikasi Ramadan. Mudah-mudahan Allah kasih hidayah kepada kita sekalian. Hingga ibadah kita yang telah kita ibadahkan diterima Allah Subhanahu wa taala. Yang belum kita ibadati dibimbing, diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah khutbah saya sampaikan pada siang hari ini. Mudah-mudahan khutbah yang singkat ini ada manfaat untuk saya pribadi dan jamaah sekalian. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum wa fil Qur'anil azim bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban kama amara wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafara wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sil khalaiqi wal bashar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar wa talum nadar wa nabi khabar min yawmina hadha ila yawmil mahsyar. Amma ba'du ayuhan nas ittaqullaha fima amara wa antahu anhu farzah wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amri fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati qudsih wa qala ta'ala mukhbira wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin nabiyyir rahmah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin syafi'il ummah khususan 'ala arbatil khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati wa tabi'in wa anita min rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على يزدكم واسألوه مغفركم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.